I da uzimamo još jednom moj Minecraft klip u kome ćemo igrati mini igre. Igrat ćemo mini igru koja se zove Sheep Quest i u toj igri trebamo da dovedemo što više ovaca do oboda naših. Imamo 4 tima, imamo žuti, zeleni, crveni i plavi tim. I imamo vremena 5 minuta. Ovce se spavaju na sredini mape i nakon 5 minuta koji tim ima više ovaca, taj je pobednik. Mi trebamo da donesemo te ovce sa sredine i idemo. Mi smo žuti tim. Idemo, krećemo. Krenuli smo. Nadam se da ćemo uspjeti da pobedimo. Tako je, imamo jednu ovcu. Super. Idemo. Ne. Ne. To, imamo 2 ovce. Super, 2 ovce imamo. Ne. Uzu nam ovcu. Tako je. Evo je ovca. Tako je, evo još jedna ovca, super. Imamo 3 ovce, izjednačeni smo sa zelenim timom. Oba tima imaju po 3 ovce. Idemo. Tako je, 4 ovce imamo. Imamo 4 ovce, sjajno. Ne. Ajde, vratite se, joj, ne. Imamo samo 2 ovce. Oj, ne, 1 ovca. Tako je. Ne. Idemo u napad. Tako je, uzeli smo. Ne. Imamo samo 2 ovce. Plavi imaju 8 ovaca. Moramo da ju uzmemo.
Ne. A. A, 5 ovaca. I da, zaboravio sam da kažem, otvorio sam stranicu na Fejsu, pa možete pogledati ako hoćete. Ostavit ću link u deskripciji, pa pogledajte. I drugo smo mjesto. Dobro, nije loše, drugo smo mjesto. To je dobro. Super. I dobro, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Do tada, ćao!